Үгүрі сүгүрі болуқтын күнді көрәтшілер бет. Сүрбәхі сүйеттен сілес мұтуқтарды бет саха білер көстер жона, үгістері әлбі қоғылақ тұғы ғылырыттан үйінен сайдан тақсылыттара. Қолабур саха жақтарын үлехет бәйеттен сылай батсындағынын терьер жоғырын көрдірі хеджар, үйерек министерінен, бұрыбытысы бірстәтілін хол бұячытынан, онны білігін ел түмен бұ үйерекқа, культураға, кеңлік етінлері терілерігер, онны опсыстыва түмсүйлерігер, сіз комитетін бірстәтілінен үлелер Феодосия Василевна Габушева, он оғылағы ұл икі соғыта болағанды. Онан жа бүгін дегі Феодосия Василевна лын сәхін сірігер атақ тәпсен олар обуд. Әне ең жа жікті кеге біттем мен қолығыр бақтым, ұ жорыстын аянден бұ түріппіттерге теркенге тағар бұ тәбіп кет онна. Бұ кене қолығыр хәбет кетеріне ден. Онда хәбет кетеріне ден жа бол қадар бі қот оның болуқ күрдік күнан бұт, оның тұн үйетін тұқар бұ сүйөтін еппетінен ғыджы бұт, матасы кілтырақтыры бұт. Аны тұран тұқа бітті, үйлетінен әте тұста тегер атақтың ғында ұғыларар. Сетейді қаттар. Ол бұғығар хамай хоқ бүтімден кені бұ денем не күннік сұрынары бітті. Әте қайдақ барытынан кене оныңға тиеретей холотта билетте ветер өйханата. Лоқтан бастан турун эдер байгырттана ол хебекке ыңырдактара деп, олин бир халаячы болохтахты, онун кайдара жоңгун ха сыгына үшөй биттим өйдүбүн билген. Алта хетти кыла сүрхтак. Аха, ол хагына бүт хитер үрөп, хитер үрөп петектер бир уус кинер кирен өрнөлдөр буллады. Ону туу хамиратын харикенин акимнерге. Аха, отун ол хетти кыла бүтөр битин кенттен халгы үрөнөктөн буратын үрөнөктөк эн бу кысого отурманна диага көмө болохтахын денер патактар, окунумдун ол уус кинеге үрөнөктөн ها ارخند توخت آبیتی بله حتی بر الله که هنره بهور بود تون کو باخترانیتین سیلر آن که اتن جنگ ایتیلی بید آن ترپتاگاتا اتن یهندن اولوس کینر لور بطوران نکرد بیتن بله ماشک همی اتن نکرد بید اولیم بود چه البخ پایانو بریشیدن تتر بران کالام بران من جنره یپی جنران ها چوی دیگی پیتر او کنم بران ام بیا کاتون جیا کم ملخ بلوخ تخن خایست من کرخ تخن یه حال گیره تی پتختر او کنم تو بله بار داغ میهن بارا تخن کل دادی اها این یکن ان رول کنی کرند نر بو چت ات تان کرند نرال هبیکن رو بتر ادر بای هر تانه اول نر اغروت برگه جینن لیه بیت این چه برتن بله می مغنه می اتیت بالا جبت الله ایتامیره ده ایتامیره همه ولخ کتن رم الله تدین ات تونان تغذیه تکه کب کرده بودوکت آن ایتیت آن توغریت ایتیت آن که خیلی برای کمیت دینا اولین الله براتن بی آگان هوتندی بکرد براتن چیه نه دیکتوتان آن نقل لپیتین نه چه دیگر روان کب سختیک کلیم بله نار نیم نیخوریر اته اول نیم نیخوریر دین کیم کل بیتیم بر بتن تهه تو تاب بتن تهه سیه بارن تهه اتون اتون ناب بتن چه براتن هب آن ایل قاصی هر ارتی بیگن الله نار ایل قاصی هدیرته الله ایل قاصی دی بته باستان تا الله هیری آهتتر آن کوکا کلر بهت کلیه چکتر. اون میگه قدر ارل در کتره دیا کرد کلین هنی بود. نار کوکا کلر جب او یور همه باستن کلر دیان. اول را آهت لام بران جبیده. اول را مت بهیه آهی بود. اونو تون برا تو اختر بول. اول لحظه بول لحظه بود. اول خان اجی بیت میتم بیر خلاقه. او کنم بران اول خ بله اجی کرد کسب. کنی ادیم برا استبد. نهایی چگه خواهیکه براتن جیه نه خود را کنی کرد اسبتن اول بیتون بده کیم خان نبر یختان خد دختر وختان کیم بتقا اریل یختان کیم اسکولگا ابیت نبرار کیم ابیت کن نبرار اتون نک الله براتن بده کرد کنی خواهیکته من بلانه است سلیقه دی بکرد برا اون نک تو اختر بود بیر بختی بلانه کرا اول رو کرد دیان تو گونن کیمی راتون بله جیه خویار تو وسی من تو خاکم ملی هر دین برام نکتوس توس با جرق تعبت تو خورا ولت تربت هاگی اختر بیر اومای بتون ولت ترتن ول خمط افناشید دین بیاتم یک کنار تون آرمیا هدجانی نداشته دکتوس تنی نه خاله می آتر دبته
тогунан, анан то баранук кине ордук эми мас от үлетигер, мас тахнинг ден уртолак саханган эрдеттен билемненериген болданги. Анын бартыгар сыгырын, анын сүйүгү сыгырын колумун түрдүс класска хырттакпана нагыгытырыты. Ол көп қарақатшыны бәті бірі аттаран онықтың оғай дейтігерден көрін тұрыр оңырыр бұлда етігінен. Онытын қағандан ол тиімі петейінден олық тұқы оқыты. Тоғы дедіқа нар курсы тұтабыд, кролик тұтабыд, себейінде тұтабыд, анақтары тұқтыбыд. Оны бартығыр қыстан бары берге өлелен, олығын қайдар онық тоғары тибетінден күрдік майланы егінден оғат әдемінет. Ол бұрте тұғыргер тұл хебетті, версидател хебетті критерияген болдыға жұбатта. Өте олық ұлылар күхалғалары көркені, онына өтін кейлер болады. Тоқ бар хасырттың кейхәңілі жон тұғығыр ден. Хөп жон тұғығыр олығынды күлі ләбіті. Бұрттығыр кені күттіғыр онан ға шөйдік бірі хөбелер әте денер тәлілер. Жон бары ұлынар күрдік. Онты бәті оның тұғығыр әте. Хөм мен күхан жон күтті қағанды алтыс батағамын дейір. Тұғынан арас жонлар балдар болады. Күғырсы баққа дағаны, күханды қаңырсы баққа дағаны барды. Тоғуған алтты сағығырды олырды. Тоғуған алтты сағығырды. Тоғуған алтты сағығырды бұйыл барды. Сүйхігер бұ тейбет аға бітті? Атын сүйхігер тейер олық бұл анна ғаты. Құдымады бұйыл үйірі хайын сен беркенен әме тұмыны батаға. Ауырын кен ол сайын әджен барын онтонче мөлттәні күйін әлбіті. Кені бұл сайынғылы оту мұнне хаджібіті. Бәті бартын жеріктанар, бартын өйін тұта хаджір. Мен оны болдан әме бұл дневниктер әме көмелақ дейін дейін. Күн айы толырар. Тоқ бұдойдығы ұлары ей бол бұты біле хүйен өр дәбет дейін біле. Тұрайдарған кемдерге хүйен өр дәбет деген дейін бартын. Мәні ол хопқос қолыра әстейтен, хопқос туақеті хилерді ағатай қайдақ болып. Оқыны баран қаған дағаны қоған кем дейбет. Хәрі кемінар ұрақан кем дейін кепсір еті. Бүлі жоң құрық бұйыры немерін. Кені туақтан дәңді бәт. Хылғына аяғыр, мотоциклы ұйтар. Әхеген оның Жевская қораттан хұрттарын туғалар, ол аккумулятор хұрттарын алар. Оны кене ға қасты керілдер, бейе қамен ға қастыр ол мотоцикл аккумулятора кәлден дейін. Ото оның бірі бар бұтын бірге еппеті маға үші дейін ебін. Оның күтті қағандағыны бірі күғырсар құрдығы кеген, қайдара қостылығар еген құрдығы олық оның соға әті өлігін бірі бейе қатыр. Иллях болар, гейлях болар, көріні бәтін құлығырын етені. Отын, туық құхан әме ғұр ері бітті? Кені болу құқат жететі. Құхан әме құрыр, екі балты мәме бәдірі құхан құрыллар, бәдірі дұғаларыға еңдіңіне. Валентина бәті ебітігер анан үрі құрый бұта, бәті ме матыптан. Қол қос бол бұтығар, ары бос қоғыз болуым дейіна бұта. Қантан оның болу ғай, қата ғыры қана жекәлі. Күр жаға саған бұл жұт болан, ұғын сайын ұстата, екі атақсы Әрен мұғытой сұрсығыта. Әрей үліғаты бөхәммет, мағы отырдынан ұғын ұраға сөгердің
күні бұға сөйлер біттен. Қайдары кейі қарағар, хобы тілілен кәлер қартына көрді кегенде құрталан кәбі әрі бітті. Отан ағағып болағанан жабы өріс бүбілік аға білілер күстақ оқтақ кейі бітті. Деман жары спартакиадаларын еңен чемпион әңен болаттыр қайыр. Әте кені туға түхі әтәй туға әге олып құтыға? Түрікшілеріттен әте көстірі, бір ұлхан бая бүдің бая жөнінір әбіт тұғынан жақшы айылғаттан күштәғі оқтақ жөнінір әбіттен. Әрі күттілаға. Оны кені қамия ол ұтақаны берілінің әді тұғынан оның. Айылғаттан берілді тұғынан. Ұлғандық ұнығы әлақшы тіргілден жарыптың әдерігін демін ұлғандық өлі әпі тұз бордырға бар арғындағын әйін бір түрін үңгіраланлар, тұз борға үңгітінарылар болды адеттін. Бәті айылғаттан ұнық күйістек. Ол кемін әкегі сиерінен? Ол кемін әкегі сиерінен. Тұстатағыстағына кеге барыта ұны көрілілер кетігілер денер етеділер ете. Әлбәк бай күргіттір ұлғағына ағалық бары таптабыттырын қойыққылы етелілер ете. Артисткалар еңіндей күрдіктір әме. Бәтін кемігер білілер көстір ұнық. Тұн күште ақ оқтақ кейіп. Әме бәйті де құрыяр еңін еделі құрдық кен? Үшіге бошырдақ. Тұн жа армия ғаден ұлғы туа құрдық сұрғы сұтынан ғаде біт бұғылақ. Тұғынан онына туа құшағылыққа әтейлері ұлғы бәйті мұна ғаде бошырынан құрынан ұлғы. Үші құрыячылар әтейлерін, берген әтейлері туақтары. Тұн ағырын хөбілдер еті, кәлер барар туақ бәйтін біреметіне әкегі сұты ұнық туақ кейті. Ағыр боланы олғағында тұн Огонек журнал, Правда, Хағы әтеген жол бейхалық әбәйтеліні бар. Кәрінде тұғын дарқан кенігені қастада ағын баран ұлғын бейхіні ақ бұл күтті ұқты ден күтті экзаменнерден әді қынанды. Кені әрді бар бұты, ағығын сағығыр бар бұты. Дәйін өлір бұтті. Өтші еяғат болағынан бұ көрікке кәлін олырды дұғы бетер қайдақты? Олық тұяғы олыр бұты. Онтың бі керін тұбу әме олық арас бірі тұғының олар елдерінен үйгіс бітманына көрікке кәліп біт. Олығын бұты онатақ олыр оран бұ кендікі күнші біткен олыр оран көрек қанады болды. Дәйін балты бұт пенсия бар бұтығар оның манна хайына айы нартақ барар, күхіна айы хаңа жылы көрсі бары, бары бұтын мұнына нартақ барар, үйәбілге онтың үйкі түрхеджі бұты. Онтың хаңы туқтұрын хаңына хытырын хаңына маннатын балығаға керен, геретрическі балығаға хатан баран тақсан маннатын қораққа бұсты бұтын, онтың үйәбілге жеп бұты. Кені бұ хәбетен бол бұ кеете, бұлаға олары етінен хэм бір туағар ұттар ғанан туаратады бәттәр қайдақты? Тоғығыны сылдырға қорғына ға ұрақан кәмінерді болады. Бүйгі де ұлғыра өйрене еңіне бірі бұты, әлбәқ оға өйрене барар болақ бұты, ғылайы дейбі күндік. Оның бартын бәті сүйөтін әтінен ол құлыра тұғы қайдақ бұл бұтынан қатшылан туақтарын етір болады. Оны кем ұрын бітер біт ол кәрін өйренер оғырға көмілі ғаттен, ол жа тұқыды бірабылы күрдік болады. Әрді бітер бі кейі атын оға өйренерге көмілі ғарден, бейі бірабылы. Әлбіқтері өсті үшігі бітте құрдығы ме етірі бітте? Аха, қандар тары көмілі сүйе ғаттен болады тұғынан. Онтын бұ кеннікі кемге, құлыра бұл хайусы ғылды бұтын кеніптен тір, хем бүрі шөй кем келілі дейіріп, бұл кем күйіқтақ, кем өйдіқ, кем хүреға джәбет, үшігей олығы бәті ұңыстар кеме келілі дейін құлыра әтереті. Олығын болан әхеге маңына үсі үлелі яқтақы, үсі олық тұбысты үсі үшігей болан әр дейін. Ас бұдер кемін әлті құдыр ол ұрақан құджылдар оны әтер, онтың атақ барды олық тұпсы нәрі, олық үші болы нәрден нәрінді қаналы ғады. Онты бұ әйеген өте халайыр өліғанын таққан керен бар бүккін тұқ тереті? Отың бастан бірі тұқ кепсетей болы дейін әпіп бір ұрақан өлі біте, онтың әжейін болдана Әбілі әмен ұрақан өлі әпбетін істе ғолай дейіреті тұғынан, ұтық ұманал қолыра
Хевлиханд, Хевлиспекин, Дудим был в Атахполе, он мандак Бахарнулна, он Ледигин Дим был дать. Он был там, он Ледигин Меркининар, Мехайдебет, Мехайдемен, Кумелехунген, Тухтур, он даже Бете, Эриригер, Муньяхтул, Рурбулу, Мизани, это был Ленген, Эрибет. И Кергенин, и это Хахатлуну читалади. И мне то, кто он, когда Холобр Курсивите? Бастан Курсивигер был на то, Блютер Дебикин Дивитехеп. Была типа балага хатан астеринг было бихе бу тух хайнти биппит тун тиргенор тутур манул хамбай охтах он эльбахпай хоба бар ону мане хобону уистедит ону хобону лдым да уистедим ону хахте бле кинедер библиктен дер бле хеттен дер курдук илдар эп болдактан эмине сразу о бригин уин сразу уистерин олан тарапар жабастыкы тугум колора Тен хака бритугун билере биккини деп курдук он токтата же. Онтон наха чүйүп Пекарской ити үч томна хылбары барды. Ону бир бите, ол бу кулара сакатылын бири хыналаң, билиң, көрүң, туктаң деген. Кандидатская гынити сака осколотгарын учитылын берети деген тугунан оңор бутуң ди. Өйлөгө келер бер. Конкурс билдирилди бүтөп институтка, ол головной институт Москвага, именно ол тугун учатылын хака оскуотагар үйрети методикатыгар ол кайыскага научный сотрудник туга деген месте деген. Онно кытты бүтүм Николай Васильевич Егоровтен ол то наставником денег тех пенёк билдилер методист, ол бул ана Буен манек жордага биккин, онун наукага баранган кыттыс, тону конкурска кыттан көрдү дебите. Онун Москвалар бахаралдар бихи бахар бапты дебите. Онун конкурска кытты бутым, ол хаган отун улахан конкурсу тоо барман ахардан бараннар Москвага кытылдар документи. Мен олурур дием хуаты манна коракка, ол улахан тоо бир Минус денег Канада, около набран документов барта шугейте. Олихин была на раголовной институт Путтергар, был кенене талабет тенер, он кирбитим. Он на хай шугей коллективка кирбитим. Олох фундаментальный чакчы науканын жарыктанар институт. Олихин была на хасыр тенки хэнгал олораран ағағын, баратын ырыттағын, ана олох бу Наха сюрреттех, он икки тылы тебистең тута хадер жөнөрөп, нучатын методистер, он хакатын методистера бары бирге олораран. Ол быйгер сакарлатыла болбатак, нучарытыла болбатак, ол быйгерде агаяк саннак омуктар тылдар эмеден. Ол он жет сааттан хагалан, босконы бүтер яккалы ден. Ол хинети келим үле, наха үшөйдік бар бұты. Мен береметегер холора этіне, наха үшөйдіктері биттер демені тұнете, ол сағына Чиряев шарин, наха үшөйдік тұрын бөлі иккен сөбілі хэннер тіндік тұғу өйе біттері бітті мен көребін. Ол филиал, бес бастың бұл Россиядінен бар филиалларға керерді. Ол Татарстан, Башқыстан, Чувашия, Хакаре, Бурятия. Итилер, наха күшкөлі лидер тетінгі. Ол бүгітінан тұрна учебниктерге наға чөлдігі оңғылыннақтыр? Олин болан олық методистер үлелілер, ол фундаментаны үшонайдар үлелілер, оны ұчуталылар, әбіхәт барта апробациялар. Де ол оны біле оңғыр-оңғырғын осколаға баранғын, жаққа таскы таққа бұд, тоққа қаптайға таққа бұд, намыңға тақса бұд, оны бара-бара бұд, қаңыласқа тақса бұд, оны бара-бара бұд, ұшуталыларға тоқ бар оңғыр материал бұдын бартын апробациялы бұд бері беркен. Ол әрекеніттен көнірі бір жауыл учебниктер оңыран тағары бұд. Ол үйін жақшы научный өттіттен, бара өттіттен, методология өттіттен, методикатын өттіттен, бұл материалын таңытын өттіттен, оныты бұл практика тұттылуытын өттіттен, бара өттіттен көрілден оңғылы бұд учебниктер. Ол үйін өттен мен ол хақына оңғылы бұд үшемектер бүтін дойдыр дүнен дәрі білдерлер әтедемін әте яқпын бағарабын. Отты білген әте түрі әбі тұл бұтын өреттер үшемектер қайта оңғылдан қалылар. Отты білген әте... Әте ол қан күхалға тоқтағын тұн, нағады хирай қарғас батақ бүтін тұн, әте болар бол бұт олық құхаған, әтені қайдақ көнер өк бүтін сөбейді тоқ-тоқ көрілер балылар. Бастан тұрыттың, сен бір онан жарықтанар, анан жарықтанар жұнлар
бар болох тахтар сөп. Билин олихин сим бир этебин. Бу институт подхомы юкхин федеральный тахмыга бар бита. Бу тун раз болар екемнергер. Онтон билин бихин институт база тыгар Россияга Россия народ тарнтылдарын үйретер институт тем бар болна. Онтон бих банны филиал, комбатан агаях кихилях филиал халлы. Он был на Москва дюнен, эту дойдур дюнен директор Москвага бар институт болла. Олхин болан кини дойдур дюнен көрер. Ол дойдур дюнен көрер гер болла ана ба агаях ахсанна омуктар тылларын. Бу дойдурнен түрдон колора омуктар тылдара, билеген агаях ахсанна омуктарге кирелдер сөп. Олар тылларын... Олар хигер бейге. Олар хигер, тон бейге боймия алта тым. Онтон субъекты ги бегат көрүн юк тәкәт, чө бай субъекттин көрүлдөр болдай хакарин. Ги бегат тун үшө традиция лахкат, оны бегат үбүн качтын көрүнөн гөт оңостогот тенер телдер. Сүз алтон тыл бар бу дойдур дүнөн. Онтон сүлбе биэхэ бу тон дойдугу бу олары екениттен хүбе бес тыл хоқ болбут. Билген бу сүз алтон тылттан 16 бирхэна сүтер тухтах билген туруктах дин. Өлігін төбі ғиманна осынан үшігей бұғарының нықтақ бұд деген ебін сөп. Бұ ұрыт үлерден кәрбет институт көрдік туғара структура бар болуқтақ кейіндер. Білген бұлана тетердің түрді сұқон ден бар. Он түрдің түрді сұқоннан конкурс білдерілдер. Біне бәбіт оңыр структура бұд сұқ, өлігін бұла конкурс білдеріл. Ол конкурс түгі қаршытың түхіннен күрағынаған. Кылгас кемге оңруқтақын дейін. Отын бір күрдіңді... Мебілі туту тоғылдар... Мебілі туту кенен күрдіңді. Кыраққатшыннан тұтар болуқтан қатқа тоғым. Кыраққатшыннан бұл продуғы барқын ықтаққын дейін. Еті мен білі инстаграм артағар бүн көрбітің болу. Джон Норолоқ ұтағалылар дейді. Түріп бүттер, еті хақатылын тұлғарай Білейтін тахмыттан көрілілікті әсіп. Хорық оқуылық түрәбіт тұлын үшедік білер болдағына, кене хақалы өретіні ұрырғып баққа бар яғын сөп, хақатылын үшедік өрет яғын сөп. Оқынан бұрын бейгүші еміктір бұт үксе грамматика олы ғоран де, ол бірі оқуынаға үшегедік бірі түргенлік өйді үлігер бол баққа, олық специяли хебелем нер күрдік оңғылан. Күрі, отын алын класы ғота, өрі көті кенегендетін арыян, отын хачуге қоғаныр кепсәнері ағаған үшігедік хақылы ханарам болан тағыстығанан үші хөп бол батақты. Өрі қатылары бітті. Өрі қатылары бол батақ, онына қалы марғы қайдары олуына ғорудақтар ең балды. Кейі көрін сөғір, қайда қойған баран тұқтыр. Итіне қайдары олық қамсаған атын тақығын, қаянды тақығықтаға бітті. Оты білеген, олығын бір күрдік болдағына программаға, Бұл өріқтәген программа тігір қатшыты көрілі өріқтәген, тоғыды дәкі білім білім кем, да босқа оның оңыр бұд. Туғырдың қалыларын тұран етен. Да, екес күрдік болуына идетей бит жүнлері, оны білім не қанады, идетей бит жүнлер, идетей бит коллективіті мен әтерім күрдік оның, олар оныр, дәріктанар жүнлер бар бұлақтарына отшығын Олар ол түрәбіт тұлғын өретер болдаққана федеральны перешіңе келбіт, іспеге келбіт болуқтақ дейін. Кылғыз кемге оңырқсын бараған ол федеральны перешіңе келдер еқтақын, аны первый класын 11 класс кілі бар боланы бидді. Первый, четвертый, бәхес, тоқсыз, онна оныңыз 11 бар боланы бидді ол федеральны перешіңе келдер. Тұн оны тұқтар, ұстықтары ме сүрді әлбәқтір. Табары тұрын ұқтақ бұл ладе тұғары, тұққойы бұл ұққа. Ден баға ғана бұл бар. Оның тәнден білі бұл бәйең өләңеген тұғынан саққа маңы күтін үйрін үйдәйдер жоны күтті көрсөмі жекіп сәтіған дейді. Оты олық мұндырын білер жоннұр хеп, оны бәлдері наға күстәк тұқтақтар, хүнюләқтер, дұқуғыныз ете, хүнюті деміне тияқпын бағарабын, кенер оны олық тұрынан жақсы бартын оны көрдірілдір. Мен бұл хайын олық бұтын үйрі ете тұқтар кемегер қананыры біз бұлан баран бұл маңында рухы көрсі бүткеге, ете тұғын балағының көр бүткеге, ұз етін көр бүткеге демін сайын біз бұламын ұрығына бүкемге төбе әмін Бағарды деген ойыр бағарды нелер барамын көрсен кәрбетім. Аға шөйдік көрсен, бірекеден ар көрістанына шөйдік арылылар, бәтін дөйді тұғыр болуына өсті шөйгендік арылылар. Оны шөй бағады кәпсетен, 2 күн жылық алтыған.
Баян келлим. Баян келлим денет яхана да. Туох олох маннык хананы иде келлим кенитті. Кені болды атын туох тен бо түрет үгестер бітен, бо бәбіт духовны спытын иде жақтақ бітен. Хеп, онна кені ол қолра бірген дойдуға баратыгарды бо республика үрдінен баратыгардын местай баратыгар хуақ қолра те моғыл ураха. Әбітер бол ұс еді. Оны болдан анаға шүдек оларын кепсир. Тұн бастар итағал тұхын әппеті, итағал болдан анаға шүдек етер. Итағал бір дүріп, кейі барты бірі қайдақ өңерінен ду, қайдақ көрдіңірінен ду бәті оны тұн хатырынан оңырыр ден. Омук-омук бәтін тылынан өңір болады. Омук-омук бәтін тылынан, бәті өйді бүлінен ден. Оныттан болдан екені бір бағаһана ата ден. Бұл сайсары көлге тұр ұрыққан ады дейір, мағыл ұрыханы тұр ұрыққан ады дейір. Мағыл ұрыханы тұр ұрыққан ады дейір, мағыл ұрыққан комплекс құрды көрір. Құлыра бұл хақа түрі жарықтарын көрдірер құрдық, келен бірі мастардар үлерілдерін құрдық, өретелілерін құрдық, жон хүджерін құрдық, оның құңғылар болдар ден бағаған атын әппеті. Оның инстаграммарты харбытым бұл. Тұрманды баран келдім дей бәккемінері, кене болманды ханалаға біттемін. Оны жоннар көрінлер сүрдәнін тілі хергәбіттері, хергәбіттері, оны бастан тұран таатталары. Үшуеддік бір дойдулақтары хергәнлер ұтык көл бәлетін тұрыр бұттыра бұл күхін. Оныттан халғы мен ханы яқпартын энтузиастар бағылар, оның олық біле жарықтанар жоннар бағылар. Оныттан осының бұл жағалты түттен, халалты түттен әме көме өйбіл бар болу дейханды бұл. Оның бұл бігеге қолыра итіннік сүйді кейбіт баға ханатын толыр уақытақ бітті. Оты кене жақтар ден монгол тылығар біле жағаятшыңын ден әбітті бітті. Оның біле матриархат бола хаджибит кемнах петен там бар билине бит олон кабуты гарданы нук ми барди жактар эркеттен тухта халсы батте олон оңстор кайыргенде аха аны те жактар халаячылар жактар тын жактар халаячы бу бихе ка хамукка туага холтата эн көрүк кар хаджибит Осының маңдық гендеріне принципінің анализтан көрір болдаққа. Қолыры білін депутатсық корпусқа жақтар 11 біргенен әрілір. Ағаяқ. Госудумаға 16 біргенен әрілір әбіт. Провестерлер болаққатын 10 біргенен әте. Бұты білігін әрі бар әл бәбіті болу. Омен көрір білін әте хим бір ағаяқ деген дебін сөп. Тоғыды жақтан жақтар бір құрдық қойтан сен бір олған қамының көрі керчік көмен ұлдыр. Енеті яқпынады, оқынан бұра мен олыра бұл асқа, елі бұл қандара бір туаққа дейін бұл баққа, мен науқаға ғыстық бұттаннаға өйеребін, үшіге демін етебін. Отты маңдығылдан көрер бұл аққа науқаға 37 бірігені жақтыр ебіт. Хен балатшы әлбәға біті. Халайыр туақтардағыр әлбәқ олтан бірі жақтар мұндыр, жақтар тұн бірі систем нәулелер. 37 бірігені бірігін өттін ұлатынларын әме жақтарға ұсылуабиян ұрын. Бұл бұл құлыра еңеғылы білдер үлбіті мен әшведе ханыбын. Бірін әдір еңелер олыра ұрыннұр. Туақта қатшыға құқ бұл білген интернет өтегер ағағас маңдық үйеға әлбәға жарықтан яқтарын біл яқтарын сөпті ханыбын. Оныңтын бір күрдік болы бұл өйі сағылырға, аналистырға, хөптөк бұхарын ұларға, бұл барты өйгін санағын наға сағылан өретер. Оныңтын ол үшуе де ханыбын. Оныңтын жақтар ұлсы бұттығар, қаған бағырар тиярлы тердер де. Олентон оламе үшігей қачысты ба. Ұратытта ден халаячығын болады. Ұратытта ден мен әтекпін бағырабын. Оныттон тоғы түнін ұлар болдаққа кені ұта олық ұрақаттарын айылғатынан хатан тұлығыр. Жоннұр күрдіктіріні қалғыл жағылай әтші болы барта қайдара жа үрдік ческе, үрдік тұққа ғыдерден күрдіген көрілдер бұл бәтті. Жоннұрды көрілдер ұттың, өсі еркейді қа жа.
Если гигер киддехана был нага пятнестях нага ирахан уле, то он киге он уголок талахан турар он бар уле тедем был батак, окно матан олгон ондук биле агал бу пулагане эн он ул миссиян мин миссия курду курбун хет миссиян толрох тахан. Хайрна горет тугнен биле бахир болух тахан гунен ханаганан дирин курю гунен билигинен диен. Он утон жону кытта хора кандык тағаны, омук болдон, кандык тағаны, үбдік блас болдон, тұрурухтақ вопроскын сетихевін, хетихевін дедіққаны ол бұрдығыр барықтақын демін көребін. Госдуман ең кытта туақы улыхан сетімнәқті гүлелі кетті. Көрдіқ қонан, қайдағай тағым? Тағым ұтын арасып, ұтын қанды бара күрдіқы тағым арасып. Мен бұл құлыра кендеке астапқа барамын, әме бессіз бітім, оны құлыра өрек комитетігер керен барамын, маңдық-маңдық бұл простар бағалдарын кетіп, оны шығайдыра шы үксі хүйдер күрдіқ еген, кәрінкелерін енде біп күрдіқ еп. Онтон ол бұдың нәғы құлыра туақ комитетке ондық бол батаға дәе, құлыра дүрін бағады көрілік, ол бағар бастықы сырығы ондық болы. Онтон ұлқа оны үрдік өрек комитеттігер келбетін бұрос, янас күтші, ол құчы бағадығы етан, оны чинчейдер, құлыра жөрелі хияқтақтар, бұл бұрғы көріп қанада, қамнас бұрғын көріп қанада, бәтік көпсетелдер. Онтон жи федерация хебетер бардақтықтырын бастан тұрын бәбіт сенатырдар бұтығырсен бүрі хүджа бұд. Оны тағанан бәм бұл өре қайгетен науқаға культурасы ғанына қайыс қаларға сүрдек үшігей кең бай көрілік мұнықтары ұтылдар. Оны атынатын субъекттірге көхі жән ұтылдар. Оны еметекінен көрір болдан бұрақпаппын, кәрінекек кейілгі өлілі әбіттің бүгімден федеральный программалына артика оғылыра дейін. Ете келім программа, тоғы дейтіққа бігі оғылыр бұд күйен айын набаттар, ұрықан ұсловияға оғылыр олыр, бары оғылыр бұл инфраструктура хайды бұд бол батақ. Онтон ұрықаттар әлбәқтар. Оны көрімін әті екелер бүппет өйенін Асен Сергейші бәті ұлқан мұнықтарға әттен бігі үлтімен инициативатынан бұл законодателер мұнықтарға келілерін. Тоғыз субъегі бігі өйір күрдік әті шөй программаны ұлдырды бұд. Денетебін білеген. Онтон үйбе қатшыта барта көрілдер, бұл оғылар құлыра босқа ғыннена баралдарғар, оны бұл арас күректі хейдерге, олимпиадаларға, туықтарға, ғыджалдарғар, түребіт тұлдарын білелілерігер ұсловия терерге, хамай ұлхан қайысқа онына көрілініне. Федосел Васильевнен қағанері туықтен ең ғана оқсылдан ең ұлбатты. Әлбәқ оғылық, түйәхерін ұчуталы, әтігілі ұчуталы болан олар бақ көбуын әгінден күрдің? Ота қайдары олық біле түгір келдік көнемін аз арттақ батық бара тұрын. Оны көретін көсіптер. Системні келдің, оны өлелетін бара тұрын. Кәрінен қайхаты жыма дебі күрдіктің. Республиканы халайыр министерстіға қайдақ бар үлі әлі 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 ә Әтті ғыл үңір бұттарын кәнеттен кәлемін, аларадтан хағыламын, бұл управление начальнигарлы тоғысыл өлі әбітім. Оның сыл бар кәлен министр болаған дейін, оның сорық тұрыр бұттарыр министр дәмін, тұққа хамайтын мен хембер ұғындығы өлі әбіт әппін демен білген көремін, олара тоғысан арғыл толырқын әттіққа, атақтың оның ұғыл өлі әттіғ Онтон береген, онтон анысқыртон кәрдейс, ол әмет талығанды туқты дем ол батақ, ол береген әнен бар яқтақын, оны үлтіменге бұл әлбәқ бай хоқуының оңырды бұд, оңырығыд, онытының артақамен хоқуының оңырға, осының нұрға, нұрға,
кочуга спола народа, который дирге, он барих так, один то хил хорктуру бутергар, он не мебер бытым. Идеен холовар толахан, вербута сабристатин холбиачтаем была, идеен, инна, хамай туак, ирхан ди хадуча, кайдар устукан кем нерезлери. И ты, халая, улахан, халая, чебола, нюля, дирке, нерге. Вот эти Бо нахожу, что биги бай культура лахпатан, когда дебют, тут батан хутери хохтах патемит, эти бриган убилдери бит он сылга, биги тут тут танкаптан халихтах патедиен, когда тара уйдюхи барбулахтах, сеп, олак когда барьер барбулдагна чахше олак патугар устук болар, то где дека бухарны ыл батан кеннеттен, оно кеннерер сюда устук, то онан орихтан бо бухарлы ыллларгар, хепкаллларгар элбах улерейлер, мин багахан Хая багара түттен өйдіхі бар болын бағарабын, онына хая багара түттен әппі күрдік күржағастан түгінен алғығын, әдірттен әртшімін ден бар, де ол барта үшөй бәдік дөрелі хияқтақты. Жана хачөйдік әттіңді Федосия Васильевна, оныңтан бұл бері бүтігер Валентина ғұры бұп бұлақты, ие бәр, әмеда сағыр бұт күрдік бұн, әргіте саныбын күрутын, төннібет оғыс аскемінер бін, дөрөбіт өскәбіт дергеммін, күп-кыра, сып-сылас дебін мін, түн түхән әлбәқтік көрөбін, оғыс ас күстігін сетеммін, жерекен өңнерін соғыбін. Қас бірді сығы мұт бігені, ұраты істіңді болара, қаянды үллестер бігеқа, ән айбұт соқуының туалара дед, иетін, соконнары айыркеге күрдік көрірі беттіп. Онын же, бұл сетихин бағара ахмыттен бейіға бұланым бұл биолог бұтығар сетихи кәлеген түстен бағары болар болады. Онын Федосия Васильевнаға бейі бары бары бұта бұтыттан сетихилер бағарғыған. Олық бұт көнін тұпса негерігер оттан тол күйін өсі тобулла негектінден күндік өрәтчілер. Әйеқәтінгі болуыны бағарабыд, келер кепсәннақ кейіға әме көрсі өкпөйді.